Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema na twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ve maũndũ maingĩ, maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩkie Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na nĩmo tũkũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ amba ũsisya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩnĩ wa mbunge twĩ na powers sya ũneenanĩsya issue ĩno ya mauta. Tulitoka 16% to 8%. Ikiwezekana, tunaweza weka zero VAT. Atongoi kwenda mbunge kũneenanĩsya na kũvĩtũkĩthya kũolwa kwa thooa wa mauta vaa Kenya. Mnachoma mali ya mtu ambaye hana hatia kwa nini? Na masingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Kindiki kwenda Akenya meyĩeleasye kwa nzĩa syĩ na mũuo, mate kũete ithokoo na wanangĩko wa mali. Twĩthi nomination, nĩ ready nomination, andũ aa makani nominate. Waanza kũthikĩa research nakwa nĩ na PhD ya hesabu, ngetha nũmbethelete. Nĩnĩnombanĩsye katika nzĩa syonthe. Doctor Irene Kasalu kwasya nũkũkitĩa tikiti wa Wiper kwĩtya ũngavana wa Kitui, ayenda mũchujo wĩthĩwa na wĩananu. Tũendee na ũvundĩanĩa kĩ ũĩmi, tũwĩta ũĩmi wĩ thayũ. Kile chote ambacho tumesoma sisi wakulima tutaweka kwa matumizi. Na aĩmi kũya Kĩĩ Makueni nĩmakwata kĩsomo kya ũĩmi ũteũtũmĩa ndawa, maenda maovisa ma ũĩmi maongelwe. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya yu tũlike tũmanyĩthye, ĩndĩ twambe na ĩkũlyo. Wasisya maandamano ala Akenya manatwaisye mayenda thooa wa mauta ũthee vaa Kenya, nũona maandamano vaa Kenya ta maetae ũtethyo kana nĩ wanangĩko? Wasisya maandamano ala Akenya manatwaisye mayenda thooa wa mauta ũthee, wĩona maandamano vaa Kenya ta maetae ũtethyo kana nĩ wanangĩko? Aya, ũtũmani waku ũke wayĩkana iye vamwe na ũelesyo kwĩsĩla 23915. Ĩsu nĩ namba ya SMS, ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩngũsoma kĩla ũkũandĩka. Twambĩĩe. O na ĩtina wa mũkomo wa mateleva wa kũsukumĩa silikalĩ yĩolange mathooa ma mauta kwamba kũũngama mũthenyanĩ wa ĩyoo, kũnenga ũthei ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ene ianda ma sekta ya ũkui. Yu kwambata kwa mathooa aa nĩkũendee kumĩlya mawoni kuma kwĩ amwe ma atongoi vala maineena na vilingi wa maũvoo mekwasya ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya nzĩa sya mĩtũkĩ sya kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta ala kũvikĩa yu maendee na kũvinyĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei nĩmathingĩlĩĩla kana mbunge nĩyo yĩna ũtonyi wa kũseũvya mĩao na kwĩkĩa kana kũveta koti nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta mwaka mweũ. Kwĩanana na atongoi aa nĩ kana ene nthĩ nĩ avinyĩĩe nĩ mathooa ma mauta, na ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kya mĩtũkĩ kũneenanĩsya nĩ nzĩa syĩva ila maĩlĩte kũatĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩndũa ĩmwe ya mĩao ĩla ĩkwete ũthoosya wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Ũndũ ũũ nĩ ũke nĩ kenda ũneenanĩw'e mbunge once and for all, nũndũ tweasya nĩtĩsĩ nithyĩ twĩ na powers, tĩkavoti ithyonthe unanimously. Nĩ ũvetanga issue ya VAT nthĩnĩ ya mauta, nũndũ tĩnamba ũtila isu, isu nĩ mbesa syatilĩka. Mimi ambayo ningeonelea ni kuwa bado tuangalie hiyo 8% ya VAT, kwa sababu tulitoka 16% to 8%. Ikiwezekana, tunaweza weka zero VAT on fuel, on petroleum products, ndio bei ikuje chini, na pia tuangalie road maintenance levy fund, tutoe from 107 per litre to maybe 50 shillings per litre. I think that one will bring it down. Nĩnĩsĩ nesa na nthĩnĩ wa mbunge twĩ na powers sya ũneenanĩsya issue ĩno ya mauta, na ũkethĩa twamĩsovu. Mũyũmbe wa aka kaũndĩnĩ ya Masakũ Mwanu Joyce Kamene Kasimbi aikũlya ene nthĩ methĩwe me ngũnũ na kũatĩĩa ambunge ala mamasakũie kũmatetea kĩla mekwĩka. Iweta kana mũio ũũ mũito wa mathooa ma mauta no mũvaka ũthee, na ayũmbe nĩmo me na ũtonyi wa kũmatethya na kũmetaana. Yasyo, yĩĩ nĩ ĩvinda mwene nthĩ w'onthe wa kĩla kona ya Kenya waĩle ĩtha isisya mũmbunge, nũndũ ithyonthe tĩtũmĩtwe nĩ mwene nthĩ tũkoneenanĩsya kĩndũ kĩla kĩvinyĩĩe mwene nthĩ, kana kĩla mwene nthĩ wĩ na ngaĩ nakyo, nakyo ĩtene kĩmwe nĩ mauta. Na wĩthĩe vai mũndũ waĩle ũnengane excuse mũthenya ũsu ta mũmbunge, ve vandũ ũendie, ndana attend kĩkao kĩu, na ndananeena, na ndana vote. Nũndũ mwene nthĩ aema kwĩthwa aiĩ account, aisianĩsya na mheshimiwa wake, ũndũ ũũ wĩĩtha ũikũnĩka ũu we mothi nesa. Neasya ũu nũndũ no mbaka tĩkwate an ending solution. Ũneeni wa Kasimbi na Cherargei ũũka masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi ya clerk ya mbunge nene kũsũngĩa valũa ũla mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro waandĩkĩie mbunge ĩsu ayendekethya mbunge yĩkĩe kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya mawendekethyo make ma kũola mathooa ma mauta. Na nũndũ twĩ recess na andũ mayĩthĩta, mbee ngũtũngĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũvea wa mwanya, nũndũ nĩtũnoonie nũnaandĩkĩie speaker kwĩsĩla kwa clerk, na asya nĩtĩnengwe mwanya na nĩtĩrikoliwe ta aheshimiwa, nĩ kenda tũke nthĩnĩ ya mbunge tĩneenanĩsye ũndũ ũũ. Nthĩnĩ wa valũa wa mbunge ĩno kwa Nyoro nĩ kana mũyũmbe ũũ aĩlĩte nĩ kũvika mbee wa nzama ya ũseũvya wa budget na ĩla ya kĩnandũ na kũnengane mawendekethyo aa make kavindanĩ ka budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026/27 yĩendee na ũseũvw'a. Mbunge ĩno nĩyaweta kana mawendekethyo ma Nyoro mavika mbee wa nzama ĩno ya budget, nzama ĩno nĩyo ĩkanengane mwolooto wa matambya ala maĩlĩte kwoswa kũola mathooa ma mauta, na vala mawendekethyo aa meĩthĩwa maiatĩĩa ũthei wa kĩlungu kya mbee mũthĩa wa 14 wa katiba ya nthĩ itũ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakũlya Akenya kũtũmĩa nzĩa sya mũuo na syĩ ungu wa mĩao ĩla mekwenda kũelesya mawendi moo. Aineena ndambũkanĩ ya maendeeo kũya Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kindiki nĩwaumanĩa wanangĩko wa mali ũla ũkwasya ũnakũsĩwe ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na mathooa me ĩũlũ ma mauta, ayasya kũlea kĩla Mũkenya ena aki ya kũandamana, lakini kũandamana kũu kũyaĩlĩte kũete wanangĩko wa mali ya mwene nthĩ kana ũvungũlu wa mũuo. Dan. Mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ndaneenea vaa lelũnĩ wa Mĩseleni kũthi kwa Maũra. Ĩvindanĩ ya kwambĩlĩĩlya waki wa lelũ ũsu, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwaĩla ma kũĩkĩĩthya kana mathooa ma mauta nĩmatheea, na kũlya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei kũeka kwasya ene nthĩ. Kenya. Juzi tumekuwa na mambo misukosuko kidogo, kwa sababu mnajua vile kumekuwa na vita katika sehemu ya Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Iran na Israeli. Mahali tunatoa mafuta, njia zimefungwa, meli zinapitia njia mrefu ndio zifike Mombasa, kwa sababu zile njia za kawaida zimefungwa. Insurance ya mafuta imepanda, mafuta yenyewe yamepanda, transport ya mafuta, kwa sababu njia ni ndefu, imepanda. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali ya Kenya inafanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba tumedhibiti hiyo bei, hata kama kuna hiyo msukosuko, ndio wananchi wasiumie zaidi. Vile vile, tumeweka pesa ya serikali in the last 2 months, 12 billion shillings, actually 13 billion, ambaye ni ya kusaidia kupunguza hiyo bei. Kama hatukutoa hiyo 13 billion, kama hatukuweza kupunguza hiyo VAT, hiyo mafuta karibu ifike shilingi 300. Ũngĩ nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũtũmĩwa na ateti kwananga malĩ ya ene nthĩ ala angĩ, ũndũ kũnakũsĩĩwe ĩvindanĩ yĩla kũnatwaiwe maandamano ma kũsukumĩa silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta. Mimi nawaomba tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, na kama mtu ako na maoni anatoa kwa serikali, tutoe kwa njia ya amani, tusiharibu mali, tusitatize wenzetu. Mimi nimeona vijana wengine wameingia katika wizi wa mabavu, armed robberies, mchana wanaenda wanavunja duka ya mtu, wanachoma gari ya mtu. Jameni, ameteseka siku nyingi, ameomba loan, amejinunulia gari, ameandika vijana katika ile matatu, lakini unamchomea. Ama supermarket, mzee ameenda amekazana, ako na miaka 70. Sasa ako na ka supermarket yake hapo, hana hatia. Yeye hafanyi kazi na serikali, yeye sio rais, sio deputy rais, sio MP. Unachoma mali ya mtu ambaye hana hatia kwa nini? Na masingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, gari ya mtu ambaye hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Hiyo itashukisha bei ya mafuta? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Atandĩthya sokonĩ wa Kongoe nĩmaelesya kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ ngalama nene kavindanĩ kala kũkũsĩĩwe mũkomo wa ngalĩ ya kana wa ngalĩ kwa mĩthenya ĩlĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa malĩ sokonĩ ũsu ĩteũlika ũndũ vaĩlĩte. Maineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, atandĩthya aa nĩmaweta kana viasala yĩ nthĩ mũno mayĩkaĩla silikalĩ kũtheesya thooa wa mauta. Atandĩthya aa nĩmaelesya kana yu nĩmalasimĩkĩte kũvandya thooa wa syĩndũ, ũndũ ũla mekũelesya kana nũkũvinyĩĩa athooi. Angela. Atandĩthya aa maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana nĩmalikie ngalama nene kavindanĩ kala kwĩ na mũkomo wa ngalĩ nĩkwĩthĩwa malĩ ĩyũlikaa sokonĩ, ũndũ ũla ũsukumĩĩisye kũkwama kwa viasala syoo. Hali ya kĩwĩa kwĩna ũmũ nũndũ wa kwĩna mathĩna ma mĩio kũlika nũndũ wa ngalĩ na maandamano mazuĩte kyaũ malĩ kũlika sokonĩ. Ĩĩ, kũu kĩwĩa kwĩna mathĩna ma kĩwĩa. Kwanza jana ndo kumekuwa kubaya zaidi, ambapo leo ndio kumeanza kufufuka, lakini si sana. Kwa hiyo tunaomba hii serikali iangalie mnyonge, wanyonge kama sisi, wabangaizaji kama sisi. Nĩmaelesya kana kwa oyu viasala syĩ nthĩ mũno nĩ kumana na kũvanda kwa ngalama ya mauta. Maelesya kana ũmũnthĩ malĩ ĩla yalika sokonĩ mamĩkwata kwa thooa wĩ ĩũlũ mũno. Biashara ya oyu na ya vu ĩtina yoneka yĩ ngũmũ mũno nũndũ wa maisha kũlingana na syĩndũ ũndũ ũla itetwa mathooa me ĩũlũ mũno nũndũ wa transport, mauta me o ĩũlũ, nũndũ wa mauta me ĩũlũ no mbika syĩndũ nasyo syavanda. Kwoou syĩndũ syonthe na maisha ma oyu mo namo mo ĩũlũ nũndũ wa kĩla kĩndũ kyonthe kĩ o ĩũlũ. Lakini tangu mafuta yapande, kusema ukweli, hatuoni tunachofanya. Hamna kazi kabisa. Tunashindwa hata magari yakija, bei iko juu na wanunuzi hatupati. Unakuta sasa maisha yako juu. Nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta nĩ kana kũmwĩtana mwene nthĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũkuo mũnene wa ngalama ya mĩkalĩle. Maweta kana yu nĩmalasimĩkie kũvandya thooa wa syĩndũ nĩ kana kũkwata vaita. Biashara, ukiangalia miaka ya nyuma, biashara ilikuwa nzuri kabisa na mafuta yalikuwa chini, lakini wakati mafuta yamepanda, kusema ukweli, maisha yako juu. Na tulikuwa twaomba serikali itusaidie mafuta yashuke. Ndio hivyo, hali ya biashara hapa imekuwa ni taabu. Ukiangalia, ukija kwa viazi, viazi imekuwa customer hakuna. Ukienda kwa vitunguu, vitunguu pia imepanda, wateja ni kidogo. Hata sisi wabangaizaji wenye kuja kubangaiza imekuwa hatupati kitu, tukitoka hatuna hata pesa ya kukula. Sasa tutafanyaje serikali? Tunaomba tu serikali ipunguze bei ya mafuta ili mwananchi aweze kujiumudu kimaisha. Yu twĩvoya kwa silikalĩ yu no makĩtie matheesye mauta kenda ĩthĩe nasyo syĩndũ syĩkata, nasyo syĩndũ ĩthĩe nasyo nĩ syathooa mathooa, kenda ĩthĩe maisha namo masyoka nthĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũtongoi wa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, easya nĩwĩyũmbanĩtye kũkitĩa tikiti wa kyama kya Wiper kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui kumana na kĩla ũkũweta mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta wathanĩte kana mũthũngũlũlo wa tikiti ũũ ũkethĩwa wa ũthei na umĩlu. Kavindanĩ kau, Kasalu nĩwakũlya amemba ma kyama kĩĩ maikatwaĩsye ũteti wa kũvũa mũvaĩ ũmwe na vandũ vake kũnenga mwanya masindano mena wĩananu nĩ kenda akũni ma kula masakũe ũla mekwenda amatongoesye. Onesmus. Ndongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui Mwandu, Doctor Irene Kasalu nĩwaelesya kana nĩwĩyũmbanĩtye nthĩnĩ wa masemba ma kũmantha tikiti wa kyama kya Wiper kũkĩlya kĩvendela kya kyama kĩu masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui nyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Twĩthi nomination, nĩ ready nomination, andũ aa makani nominate. Alo, alo. Mwasya nomination, mũkangũnĩa kura katika nomination ya Wiper. Mwathi kwa kaitha mũkasalwa aka nominate wa kata Wiper candidate wa governor wa Kitui County. Mwasya tũthi kĩ research nakwa nĩna PhD ya hesabu ngetha mũmbetelete. Alo, alo. Mwasya tũthi kĩ research nĩna PhD ya hesabu ngetha nĩmetelete katika research tũmĩke na Kasangua na vakethwa atongoetye. Kasalu aneenea kĩ wodinĩ ya Mumoni ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake ya savalĩ wa kelĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa wodi kĩvathũkany'o vala waweta kana nũyũmbanĩtye kũlika masembanĩ asu na kwosa tikiti wa kyama kya Wiper kwĩsĩla mũkyũjo. Kwa hivyo mkisema ni hapa ground, wamama wako ground. Mkisema kwa mahesabu, akili iko network ya hesabu. Kwa hivyo kila mahali mimi Kasalu tick governor wa Kitui County. Na kĩndũ kĩla kĩnene, Ngai nĩwe wĩtĩkĩthasya mauta a ũtongoi. Athũkũmi ma Ngai me vaa, mũtũvoya. Kasalu aweta kana ũthũkũmi wake nĩw'o ũkamũnenga ũkũmbaũ wa kwosa tikiti wa kyama kya Wiper. Ayenda ala mavũthĩsye ũtongoi wa mũndũ mũka maekane na nzeke isu na kũkomanĩa ĩleveni. Eiweta kana ena mũĩkĩĩo ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nĩmo mena ũsũngĩo wa kwilĩla tikiti ũsu mokonĩ make. Ĩla manasisya maneethĩa Kasalu kaa ũndũ kotũva kaa nĩkotw'ĩka gavana wa Kitui County. Manavanga twasya Kasalu ĩ mũndũ mũka na vaĩ mũndũ mũka na nĩwemiwe. Na yu tyo mwaĩsĩ kana vaĩ mũndũ mũka na ndaathũkũma nesa. Nũndũ nĩtwonete ona ndongoi sya aũme ithũkũmĩte naĩ. Si ni ukweli? Nĩtwonete ndongoi sya aũme syĩkĩte ata? Na ndyaĩwe makwanza nũndũ aũme mathũkũmie naĩ aka mekĩwe. Ve gavana ala meimbichiwe ma aũme nĩmo mengĩ mbee wa ma aka. Ni ukweli, si ukweli? Mũndũ aemwa nĩ wĩa, ewa we nũemwie nĩ wĩa, lakini ndũkakwatanĩsye na mũndũ ũngĩ. O na mũndũ mũka mwaitũ amwe nũtwae mwĩĩtu wake, ndema nũtwae. Kasalu akomana na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya wodi isu, vala wakomana namo kũya isionĩ sya Nguku, Mũkong'a, Kalatine, vala waweta kana isio imwe sya kaunti ĩĩ nĩitiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo na nĩsyaĩle kwĩananĩsw'a. Eiweta kana kĩĩ kĩkumana na ũtongoi kũelwa mathĩna ma kĩla kĩsio, vala wakũlya ene nthĩ meyũmbanĩsye ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Kĩla kĩtumĩtye mũtatetheka nĩ kwĩsa kwĩthĩa mũsakũaa andũ mũtamesĩ, mweteelaa o mũmone ĩvinda ya siasa, na nũndũ mwamanenge ĩvinda ya siasa, mothi makasyoka o ĩvinda ĩngĩ o ya kyaũ? Ya siasa. Nĩmũkwĩtĩkĩla andũ ma Mũkong'a? Nĩmũkwĩtĩkĩla kũkengwa? Na nenda kwĩa andũ asu tũũsinda mona mũkĩvĩla kana nĩnĩnaũmbanĩsye katika nzĩa syonthe. Kasalu vau mũthenyanĩ wa ũnĩ akethĩa na ndambũka Kĩtui kya ĩtheo, ũla ũkũendeea na kũnengane checks kwĩ ikundi sya amwaitũ, tents na ivĩla. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, ateti ma Ũkamba nĩmakũlw'a maeke kwatha ene nthĩ maendeeo mate kwĩanĩsya wĩtano ũla waumw'a nĩ mũũngamĩi wa Kenya Railways Philip Mainga kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma mũka wa ngũmbaũ ĩla yambatisye kĩvendela kya Kenya kĩĩmanĩ kya Kenya kana Mount Kenya, Kĩsoi Mũnyao, vala ĩngĩ wamenda ayumbe ma ĩlembeta ya Ũkamba kũtetea ene nthĩ na kũmetĩsya maendeeo kavindanĩ kala mathi mbungenĩ. Atongoi me kĩvathũkany'o nĩmakwata mbau ndeto sya Mainga kũkonya kũthũĩa kana kũthũĩa mbaĩ ya Mũkamba vala mooneka maikathĩĩe Kĩsoi nũndũ wa kwĩthĩwa atetheeisye nthĩ ya Kenya kwosa wĩyathi. Titus. Aineena avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma mũka wa ngũmbaũ ĩla yambatisye kĩvendela kya nthĩ ya Kenya kĩĩmanĩ kya Kenya, Kĩsoi Mũnyao kũũya Sakai Mbooni umĩlonĩ wa sua, Mainga nĩwaumya ũkũlyo kwĩ atongoi kũeka kũneena matekwonany'a meko. O ĩngĩ ayoneka kumya ũtũmani kwĩ ayumbe ma ĩlembeta ya Ũkamba kũtetea ene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũmathũĩa yĩla mathi mbungenĩ. Kũneena mũno kũi vaita. Mwaneena, tũneene ta tũi act. Andũ maitũ nĩmeenda ũtethyo mũnene. Nũndũ Inyw'ĩ mwĩ vaa parliament kũla syĩndũ isu iseũvaw'a, andũ mayĩtya syĩndũ. O tũyĩka ũndũ tũkwĩka, nĩtũmũkũlya o nenyu mũtũtetheesye nĩ kana syĩndũ imwe ila siendee Ũkambanĩ, o naitũ tũkwate, na mũno mũno twĩ serious ĩũlũ wa Makueni na Mbooni, nĩ kana kĩsio kya Mbooni kĩseũve. Ndeto sya Mainga nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ, e vo mũyumbe wa tene wa Kaiti Kĩtemi wa Makenga, na ũla weethĩwa ainengane ngelekany'o ya kũthũĩa mbaĩ na lelũ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, na ũla watindĩkĩiwe nĩ mũyumbe wa tene wa Mbooni Michael Kĩsoi Mũnyao e kĩvĩlanĩ. Lelũ ũũ wa kuma Tawa kũenda nginya Ĩtanginĩ nũneekiwe lami. Hiyo barabara, mimi na Kisoi ndio tulienda tukaomba barabara, tukaomba rais na tukaomba makamu wa rais wakati ule, na wakatupatia hiyo barabara. Na twaendie tũkwatene twelĩ, na yu nĩ na ũtanu nũndũ wa kwona lami ũsu nĩwĩkĩiwe. Andũ mekilya moona malami meekĩwa, makasya nĩmo mekĩie. Mbaitũ Kĩsoi, tũkakilasya twathi kakautwa. Director wa KEMRI Damaris Mawau ĩtina wa kũnengane ũkiakisyo wake mũsyĩnĩ ũũ wa mũyumbe wa tene wa Mbooni Michael Kĩsoi Mũnyao, nake nĩwakathĩĩa ngũmbaũ ĩla yambatisye kĩvendela kya nthĩ ya Kenya kĩĩmanĩ kya Kenya Kĩsoi Mũnyao, nũndũ wake kwĩthĩwa atetheeisye nthĩ ya Kenya kũkwata wĩyathi. Nĩete my condolences to this family of Kisoi. Twĩ ana twĩ sukulu twasoma history about our Kisoi. Ndikwasya ala twasoma sukulu no mwĩw'a history nĩ Kisoi weekie in this our Kenya, and we are very proud. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Sakai Mbooni, mwĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus, na ĩndĩ tũthi ũthyũmũonĩ tũtaendete nĩnĩũkũlĩtye atĩĩ, wasisya maandamano ala Akenya manatwaĩisye mayenda thooa wa mauta ũthee, wĩona maandamano vaa Kenya ta maetae ũtethyo kana nĩ wanangĩko? 23915 SMS. Mũtongoi TV, nyie avakwa ndyĩsa kũsavoti maandamano nũndũ maandamano maetae wasyo, andũ kũyĩwa na andũ kũawa. Kĩla kĩtonya vaa Kenya ti maandamano, nĩ kĩla mũndũ kwĩyumĩlya kũkũna kula vate ngũĩ tũvĩndũe ũtongoi wa vaa Kenya. Nyie nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni, nĩmwĩloelete nĩ kũũ Ngilelya. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ, mauta matheew'e nĩ mũvea. Ũtũmani waku nĩwavika, twaũsoma kĩsevenĩ, na ĩndĩ nĩyenda ala mashughulikia maũndũ asu, kana ala makwatanganaa na maũndũ asu, nĩmew'aa. Tũithi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ, endeea na kũneena naitũ, 23915 SMS, wambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, nĩtũsyokethetye. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nosyo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, aĩmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmakwata ĩvuso ya kũsoma ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana agroecology nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe ũtũinĩ wa Mbakoni ũla wĩ wadi ya Kee kaũntinĩ ya Makueni nĩ makundi ala makwataa mbau nĩma yĩvo, Biovision Africa Trust, Pelum Kenya, katĩ wa angĩ. Aĩmi ala mevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ nĩmaelesya ũtanu woo nĩ kũsoma maũndũ kĩvathũkany'o vala makũlya silikalĩ ya kaũnti ya Makueni kwongela maovisa ma ũĩmi kũmatetheesya kwaĩlya nĩma, vala nake minista mũveanĩ wa ũĩmi Damaris Kavoi waweta kana silikalĩ ĩĩ nĩyĩyumĩtye kũtetheesya aĩmi nĩmanĩ yoo. Kavili nũkũtũelesya. Nĩ ũtũinĩ wa Mbakoni, wadi ya Kee, kaũnti ya Makueni, mũũndanĩ kwa mũĩmi na ovisa wa nĩma kuma Biovision Africa Trust, Joseph Mbithi, vala aĩmi maĩthĩwa maisoma ũndũ walany'o ũũ wa nĩma wa agroecology ũtonya kwĩka nesa Ũkamba, na vala maelesya ũtanu woo maikũlya silikalĩ ya Makueni kwongelanga maovisa ma ũĩmi kũmatetheesya kwaĩlya nĩma. Tembelea viwanda, tukaerefuka, tukasema mambo ni barabara, sababu tukitoka hapa, kile chote ambacho tumesoma sisi wakulima tutaweka kwa matumizi. Tunajua ukitumia the artificial substances, it is like you are buying something like cancer and other bad things. Ningeomba kwa hisani yenu, those concerned, kama itawezekana, mtuongezee extension officers, watu wenye watakuwa wakitufunza from time to time. Nake Christopher Rwanda kuma ĩkundinĩ ĩĩ ya Biovision Africa Trust nĩwawetaa kana nĩmakũendeea kũkwata mbau aĩmi kwaĩlya nĩma na kũlika nĩmanĩ ĩĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Main objective ya kuja hapa ilikuwa kuweza kuwa na nafasi ya kufundisha wakulima mambo ya kuhusu agroecology, ambayo kama vile tunajua ni sehemu ama ni kilimo ambayo inaitwa kilimo hai, kilimo ambayo haiathiri mazingira ama afya za wanadamu ama za mifugo na hata za mimea. Tunafanyanga trainings za wakulima, za pia extension staff everywhere. We have supported some of the counties in that area. We also do mambo ya agro enterprise and market development. Si mnajua kilimo ni ukulima? Siku hizi tunasema kilimo ni biashara. So wakati tunalima pia tunahimiza wakulima walime wakijua kilimo ni biashara. So hii field day inafuatilia kazi ambayo tumekuwa tukifanya pamoja na kaunti ya Makueni, county government ya Makueni, ambapo tuliweza kufanya, kusupport hii county kama washikadau ambao wanafanya kazi kwa hii county kutengeneza policy ya agroecology. Nake minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kaunti ya Makueni, Damaris Kavoi, nĩwakathĩĩa ĩtambya ĩĩ aiweta kana kĩĩ nĩ kĩsomo kĩseo kwa aĩmi na kana nĩmakwĩkĩĩthya kana walany'o wa agroecology nĩwathũkũmĩthw'a nĩ kana aĩmi mavikĩĩe kũtetheka. Mũthenya wa ũmũnthĩ tũkwatĩanĩte na Mũtongoi TV na andũ ala methaa mena ndawa isu, nĩtwasoma, aĩmi masoma kĩla kĩtawa mixed farming, masoma vala matonya kũthi kũũa ndawa isu, na masoma vala matonya kũkwata mbeũ isu nĩ kenda mambĩĩe ĩseso yĩu ya kũĩma vate ndawa. Twaekĩa mwĩao kana policy isu ya agroecology, nĩtweekĩie implementation plan ĩla yambĩĩie mbee, nĩyo twambĩĩte nayo ya kũvundĩsya aĩmi, na yu twambĩĩe ũu nĩw'o twenda tũmavundĩsye maende mavundĩthye isio, groups, nasyo maithi mavundĩĩtye aĩmi ala maũngamĩte. Nĩnoosa request ila syeewa sya extension na sya andũ asu metha mena mũthenya woo wĩ mwanya. Mwatũkũlya, nũndũ tũthũkũmanaa na trade vakuvĩ, cultural day, mũketha mũtonya kũtetheka. Nĩ mũthenya ũla aĩmi mayumĩlya kwa wingĩ na kũka kwona nĩma ya agroecology, na vala aingĩ methĩwa mena wendi wa kũthi kwonany'a kĩla methĩĩtwe maisoma. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbakoni Village K Ward, Makueni County, nĩtawa Susan Kavili. Tũsonga na mbee, nthĩ ya Kenya nĩyeekĩa wĩw'ano na nthĩ ya Kazakhstan kĩeleelonĩ kya kwaĩlya na kũkĩlya maũndũ ma kĩ-ũkwati katĩ wa nthĩ ii syelĩ. Wĩw'ano ũla wavikĩwa nthĩnĩ wa ndambũka ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũu nthĩ ya Kazakhstan. Mũsumbĩ Ruto nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu nĩwaweta kana Kazakhstan yĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa Africa ya katĩ na ya umĩlonĩ wa sua, o ũndũ ũmwe na Asia. Ĩtambya yĩĩ nĩyakathĩwa nĩ mũsumbĩ wa Kazakhstan, ũla wakathĩĩa nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũete moalyũku ma vata kwa mwĩana wa maũndũ me kĩvathũkany'o. Boniface. President William Ruto nĩwaweta kana nũtwaĩĩsye ũneenany'a mwĩthĩanu na mũnyanyae wa nthĩ ya Kazakhstan kũkony'a maũndũ ma ũtandĩthya na ma kĩũkwati na kũvingũa myanya mbeange ya kũkĩlya nthĩ ĩno ya Kenya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. President Tokayev and I have held candid, very constructive and highly productive discussions aimed at deepening cooperation across a broad array and range of strategic sectors. Together, we reviewed the state of our bilateral relations and agreed on practical measures to unlock new opportunities for trade, investment, innovation, and regional connectivity. O ta ũu aiweta kana maũndũ ma nĩma maendeea na kũneenanĩw'a na kũkwatwa mbau kumana na ũalyũku wa nzeve ũla wĩkumĩlĩte nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ingĩ, na nĩmaendeea na kũneenany'a na kũthũkũma kwa vakuvĩ kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala maneenanĩw'a nĩmeanĩw'a. On the multilateral cooperation and climate action, we discussed the existential threat posed by climate change and underscored the urgent need for coordinated global action. I briefed President Tokayev on the outcomes of the inaugural Africa Climate Summit held in Nairobi in September 2023, including the Nairobi Declaration, which called for a more inclusive, equitable, and responsive global climate finance architecture. Additional agreements signed today cover cooperation in investment promotion, financial services, tourism and commerce, and diplomatic training, further strengthening institutional collaboration and expanding opportunities for engagement between our two countries. President ũno wa nthĩ ya Kazakhstan aikwata mbau ũneeni wa President William Ruto, nĩwaweta kana maũndũ ma ũvathũkanu maĩle ũminawa na nzĩa syaĩlĩte vate kũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ma kĩũkwati, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩ mwolootonĩ mũseo wa kũkĩlya nthĩ ingĩ. Kenya remains firmly committed to deepening our partnership with Kazakhstan and unlocking the immense opportunities that exist between our nations, economies, and people. Both countries believe that international issues must be resolved exclusively through peaceful, diplomatic means through negotiations. We agree to strengthen our cooperation within the United Nations and other international organizations. Overall, there are every grounds to state that today's negotiations were productive and substantive. We are ready to strengthen ties between Kazakhstan and Kenya and expand mutually beneficial partnership and jointly implement concrete projects in various fields. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya. Na tũiminĩa nĩweethĩwa wĩ ũtanu kwa mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ndovoinĩ wadinĩ ya Kĩkũmbũlĩ North Kibwezi kauntinĩ ya Makueni ĩtina wa ũkwata ũtethyo wa lĩu, ĩtangi ya kĩw'ũ, mũto, katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kũtetheesya kwaĩlya mĩkalĩle ya ũmwe wa mwendwa woo ũla wĩthĩawa na thĩna wa kĩlĩko kuma kwĩ ũmwe wa atongoi wa amwaitũ kuma kauntinĩ ĩsu Mwelũ Mwandĩku e mũamba na ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Mũkĩi Mũsava akwatiwe nĩ thĩna ũte kũeleeka wa kĩlĩko ũla wookanisye na mathĩna angĩ mevo kwenda kyoo vala ũilyĩ, vala mwĩĩtu wa inyia wake ũla ũmũsũvĩaa wĩthĩĩtwe aikwata thĩna wa kũmũĩthya, vala mavinda amwe wĩthĩĩtwe aimwova ilungu sya ngũa sya kũendeea kyoo kavindanĩ kala ũkumaala kũthi kũmantha kĩndũ matonya kũya. Mũlĩmi Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kala Mwelũ Mwandĩku watongoesye atũi ma mwĩĩtu ũũ Mũkĩi Mũsava kũnengana syĩndũ ii sya kũmũtetheesya mĩkalĩle yake ya kĩla mũthenya, vala mwĩĩtu wa inyia wa Mũkĩi Janet Nzeli watũelesya ũmwe ũla ũvĩtĩaa kũmũsũvĩa. Nĩ mũkũũ nĩwe nĩmũatĩĩe, na awaie tene, na ena thĩna wa kĩlĩko. Ũkethĩa syĩndũ ila ũkũneena ndasyĩsĩ, kũtamũka o ĩmwe ta ĩmwe. Na yu amina ũkoma, we nĩwakoma. No lasima nĩmũkĩlye vu, nĩmumye kyoo, nĩmwĩka atĩ, nĩmũthambye. Mĩkomele yĩthĩawa na thĩna. Vala yu ũkomaa, kakondolo nĩwatembangie nĩkathelile. Nĩmwanalĩsw'a o mathangũ ma nĩloni na mĩndũ atĩ na ngoo ila ngũkwatĩthya. Kũkũna ivalũa mavinda amwe nĩ kana akwate mbesa sya kũũa lĩu wa kũtetheesya Mũkĩi kũyaaĩsa kũtulya ngoo Janet Nzeli o na vanini. Vala itũelesya atetheeasya mwĩĩtu wa inyia na ngoo ĩmwe wathokya ũtethyo ũũ wa lĩu, ĩtangi, mũto, na syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Nĩwanengane ĩtangi nĩyavika, anengane ĩvula, anengane mĩndo, mattress, syĩndũ ila syonthe nĩsyavika. Nĩtũnga mũvea mũnene mũno vala ve Sonko kwondũ wa ũtũkwata kw'oko, na nĩtamũthokya kĩsionĩ, isionĩ syonthe, eke ũu mavinda onthe, na Ngai akamũathima. Mama ũyũ nĩwovawa matani, lakini tũtũnga mũvea kwa ũmũnthĩ twakwata pampers. Nĩkwĩthĩwa na challenge sya savunĩ, twĩthĩwa na savunĩ wa ũthamba, lakini tũtũnga mũvea kwa mũnene witũ nĩwatũtethya na savunĩ wa ũthamba, lakini tũkũlya wendee na kũtwongeleela. Mũsyĩnĩ ona ndwingwa nyũmba ĩkomwa. Mũsyĩnĩ ona ndwingwa lĩu wĩwa. O ĩtangi yĩ vaa na vai kĩndũ kĩvotya kĩw'ũ. Kwoou nĩkũlya andũ ma ngoo sya ũlau, onthe atongoi ala makwasya nĩmakwenda ivĩla na ala mokitwe nĩ Ngai, malikĩlĩĩle kĩndũ kĩĩ. Aineena kavindanĩ kau, Mwelũ Mwandĩku nĩwendaa atongoi kũlikĩla katĩ kũtetheesya syĩko mbingĩ ta ii katĩkatĩ wa ene nthĩ iteũsianywa mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Twambe kũmantha andũ maitũ mena thĩna mwaũ, nũndũ ũ thĩna nĩwingĩvie, mawau nĩmaingĩvie, andũ mekoma nzaa, naitũ tũsembete kũu twĩtĩtye kura. Twambe kũlika ũto andũnĩ, twambe ũmatethya. Twamatethya, tũkakwata kura. Twaema ũmatethya, maikatũtethya. Naitũ nĩta atongoi onthe. Ũmũnthĩ nĩnooka vaa, na nditũngĩa Ngai mũvea. Mike Mbuvi Sonko. Nĩmũkũnĩie simũ ĩso. Syĩndũ ila syauma vaa, Sonko wakovethya Ngai. Nĩkwĩthĩwa kĩveti kĩĩ kĩyĩkwĩsĩ, lakini nĩkyavikĩwa nĩ vula yu tĩkuie ũnengie, nĩkyavikĩwa nĩ tangi ũnengie, nĩkyavikĩwa nĩ mattress kĩkomaa nthĩ. We Ngai nakũathime. Nzikaĩonĩ sya kũtetheesya ene nthĩ ala awau na methĩawa na ũmũ wa kũkwata ũiiti, Mwelũ wĩta nĩũendee kwĩka mĩvango na ũla waĩ ngavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũete ũiiti wa mana ndũanĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa kauntinĩ ya Makueni. Andũ aingĩ ta yu asisya mũtumĩa too, ona ndena mbesa ũvika Kibwezi, na kĩveti ta kĩĩ kĩina mbesa. Kwoou andũ aingĩ mawaĩe mĩsyĩ, ũkethĩa maivika i sivitalĩ, maina tikiti Ona eka mbesa sya kũiitwa, one transport ya kũvika ĩ sivitalĩ ndenayo. Mũtongoi TV kuma Ndovuinĩ, Kĩkũmbũlyũ, Kĩbwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Kaũndĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 31. Kaũndĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 31. Kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kaũndĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.